Nihin hi puai cu kan puaipi tampi lakah kan puaipi an ti tikah Christmas zong thoṭhan puai zong mah tel chih in puai ngan hi pariat pakua kan nei hna. Nihin puai hi aa tel ve. Sunglawi ngai in nihin Nu Mary vancung an cawinak puai ti a si. Makhi vun ruat law, nihin phunphun cawnpiaknak le ruatnak phunphun karlak ah zeitindah thinlung chungah ruatnak chungah a um? A ruang ruangah a zor khawh. Cun a fek zong fek khawh khattelei in. Foi le tawi tein kan vun ruat ahcun kan chim ahcun kan ni Laimi cu Chinmi cu kan fale te Malaysia an kal hmanh ah Malaysia kal puai a tuahmi kan si. US, Australia an phan chinchin ahcun US kalnak puai, Australia phannak puai ti si. Nihin ram ngan ngan va kal khi kan i lawm ṭha tuk, lawm awk zong si ko. Nihin vancung kainak puai kan ti tikah hnain lu maya bu sang tuk, biapi tuk, ruah lo awk ṭha lo. Maza cun cawnpiaknak phunphun nih le China kan kal tikah cheukhat nih Mary te hna cu ai Mary huat ding ah cawnpiaknak khi line chung zong khat, kan thli chung zong khat, pumpuluk a khat. Cu vial karlak ah kan zumhnak khi khuika zawn. Ca cun foi le toi tein ka vun chim kha vancung kainak puai si, America kalnak puai si lo. Malay kalnak puai si lo. Cun khatalei in nihin kan nih zong cu vancung ram khamnak, vancung ram co awk ah ti kan si. Kan ra hna, kan kir hna, thil ṭha kan tuah hna, kan chim hna, he tiah pumsa duhnak kan i sum hna, thawhlawm kan pek, thil ṭha kan tuah. Zawnruahnak le sifak bawmnak phunphun ni le caan phaisa kan hman hna. Khi vialte khi vancung ram caah a si. Jesuh hrimhrim nih vancung ram ah na thil khawmh ti a si. Bank pi bantukin bantai ci lu vancung ram ah mifir hna an fir khawh lonak, rungrul hna nih an hrawk khawh lonak vancung ram ah nan thil nan ro nan khawmh lai. Zeizong vialte na ngei, na fim, na thiam, na theih, na thil ti khawh, na thlarau na sung ahcun zeidah san na tlai? Hei ti te hna cawnpiaknak vialte khi vancung ram kong a si. Cun in Bawinu Mary vancung ah an cawinak bawi kan ti tikah Bawipa Jesuh vancung kainak kan ti kha maw? Nu Mary cu an cawinak ti a si. A sullam te kha aa thlau cu aa dang cu. Jesuh cu Pathian si. Amah tein kainak nawl ngei. Mary kan va ti tikah an cawi kan ti hna. Pathian lianngan sungpernak in ti si. Mi tampi nih Baibal ah um maw? Khoika dah Baibal ah ti khi kan ni kan chan i dirhmun si. Baibal ah um lo ahcun tikhin zor makha andre a ci zong kan ralpi pakhat a si. Nihin Baibal Baibal kan ti a zi kan ci sak ngaimi cu biapi ngai in kan ruahmi cu Khrihfabu pi nih Baibal si upat a kan ti i kan upat dih. Ṭha tuk. Cu vial he early Christian fathers zumhnak lei kan pa le simi ti AD kum 300 400 600 mah i cawnpiaktu pipi hna khi cawnpiaknak an tuah tikah cun Khrihfabu mah lio Khrihfabu vialte hna khi An zumnak khuika zawn an philh lo. Fek tuk. Cu vialte kan nih kan chan le kha a ra tikah fek chin seh timi ah khan kan pupa nih pupa 12 pa nih Nu Mary cu vancung ah an cawi pum he thlarau he ti a si. Mati cawimi cu vancung kaimi cu a um maw? Kan Baibal ah vei khi Enoch ti ko si. Enoch khi kan Baibal ah kan zoh tikah Genesis Baibal ah ani cu zeitindah thil a um kan ti tikah Enos tuanbia te cu kan vun rel tikah zeidah a kong kan hmuh. Enos cu kum 65 a si ah fapa pakhat Methuselah a ngei. Fa pakhat a ngei. Kum 365 tiang a nung. Enok cu a nun chung dihlak Pathian he tlongleng ṭi in a nung. Pathian he aa ṭhen lo. Pathian he hmunkhat tein khua a sak. In a nung i Pathian nih a lak caah a um ti lo tiah Baibal nih a ti. Pathian nih a lak. Khoika dah a lak? A lak i cuka zawn te ah a thup um lo. Vancung ah a lak. A nun bu tein vancung ah a kaimi kong Genesis 5 a hme 21 22 ah kan relmi si. Cun a vun um ṭhan i siangpahrang pakhatnak cun Eli Elijah kha Elijah kha zeidah kan hmuh? Elijah cu amah lawng te Pathian kha a rak biak. Sihmanhsehlaw hnu ahcun zeitindah thil a um kan ti tikah Pathian hman lomi Baal Pathian a biakmi pawl he thlacam an i zuam lio ah khan Elijah nih a tei. A raithawinak vialte a kang dih. Vancung in mei tla a kang dih. Cun Baal siangpahrang pawl, hlenthiam pawl 450 lakin an au, an khuang, chun-nitlak an thlacamnak cu zeihmanh cunglei in phi a hmu lo ti kha a si. Mah lio ah khan thah a si profet pa kha Elijah kha. Cu vial he khan a rak zamnak kong hnu ahcun a tape pa kha Elisha ti kha a si. Elisha kha a rak au i Elisha nih a hnu a zul bu khan a bawipa cu Pathian nih a lak cang lai ti thei hngal bu in an kal an kal ka tiang hi siseh kir cang ah kir rih lai lo kan zul rih lai ti khi si a zul a zul i ke ka hi cu za cang seh kan kir cang a van ti ah khan a si ahcun Zei kan ti lai? Na duhmi ka hal ti kha si. A vun hal tikah nangmah na thlarau bantuk hi let hnih in ka pek tak ti si. Aw mah cucu keimah pek khawhnak si lo. Cu belte cu Pathian nih a ka vun lak tikah Thli cungah minmei cungah na kan hmuh ahcun nangmah ta si ko seh ti kha a si. Khi tikah Jordan an tan, varal lei te an phan i cuka hmun te ah khan Elijah kha Pathian nih a cawisang a lak ti kha a si. Hi hna pahnih hi Baibal ca chungah Pathian nih an nung bu tein a lakmi an si. I nu Mary zong cu te, nu Mary zong cu te, Baibal nih a chim lomi cu kan ti kho lai maw? Cun hlanlio cawnpiaktu zumhnak lei kan pa hna nih pum he thlarau he Mary cu vancung ah cawisan an si timi an rak zum i Khrihfa mi vialte zong nih an rak zum i a kum thong in an rak zum i nin kan ni chan ah chanthar a si cang mana hi cu a deih au cang ti thiam si maw? Zumnak lei in kan vun chim can paoh ah thil hlun khi hlanlio Khrihfabu khi zo peng. Zeitindah an rak zum ti khi lehla peng. Cu vial kha zorter loin rosung bik ah i lak khi a si. Khi tikah din kan relmi Baibal zei a si kan ti tikah vancung ah nihin biathlam 11 an hme 19 in hram kan thawh. Vancung i ummi Pathian biakinn cu a hun. Vancung ah biakinn pi a hun. Cun nimtlau a lek tek a tla, khuari lin a hnin, fakpi in rial a tla, a ti. Cu biakinn chungah cun biakamnak an chiahnak kuang kha aa lang, a ti. Biakamnak kuang, biakamnak an chiahnak kuang, pringin titta daw Kawl in cun. Kan nih cun Ark of the Covenant mirang holh in an ti. Mah khi a lang ee ti biakinn chung bia cun. Mah cu khua cun 12 a ngan 12 biathlam. Mah kha nu ngaknu pakhat fa a hrin laimi kong biakinn chungin Pathian biakamnak kuang chungin cu kuang chungah zeidah an chia tawn? Mana changreu, cun Aaron i ṭhianṭhun, nawlbia pahra. Khi a umnak can paoh ah khin Pathian a kan umpi tiah Baibal cahlun ah kan hmuh khawhmi si. Mah Baibal cahlun i Biakam Thar le aa pehzulnak te si. Cuka zawn ah Pathian Biakamnak chiahnak kuang a timi ah khan nungak a van ti. A chungah a hrin hngami fapa kong. Cun a um ṭhan i limkeng fa a hrin tikah dawp awkah ti a si ṭhan. Mah a vun hrin tikah zeidah thil cang? Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha minu nih cun a hrin. A hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak i an lak zau i Pathian le a bawiṭhutdan sinah an kalpi. A fapa maw? Hodah si lai? Jesuh si ko cu. An kalpi. Atu a nu, a nu kong. Cun minu cu Pathian nih a rak timhpiak cangmi, timhpiak cangmi hmun ah thetse ram ah khan a zam i khika ah ni 1260 an zohkhenh. An hlawt lo. Jesuh hrin cang ahcun hlawt. Siti sopi ngiang malu daw pu, arti cu keu cang ahcun a khuan malu daw pu. Mary khi kitin an chim tawn khi zeitluk fak an zohkhen Baibal nih cun an zohkhen Pathian simankingpi ah aa telmi kham awk fapa hrin awkah thimmi a dih cang kha kal cang Pathian thil tuah ning si lo nihin a thil tuah ning kha an zohkhen ti a si. Mah hihi Baibal chung kan lut ahcun Matthai te hna kan kan vun rel tikah Jesuh chuah caan ah Herod siangpahrang pa kong kha oh arfi an rak zul ee timi te hna kha cun zan an man ah hei ti hna kha mah lio ah Joseph zan a man bawte an nu zampi hna ral a um ti si. Egypt ram ah an zampi tinak zawn te kha mah Baibal he nuva a si. Nihin Chin miphun in kan chim ahcun a nu ka cu kha fa hrin cang kha chah tak ko ti khan khin si. Baibal nih a ti lo. A nu he ngakchia pa he himnak hmun ah kalpi hna ti a si. Nihin kan nun lio ah Pathian fanu fapa kan si lio ah Baibal kan zulh lio ah cuai balance ṭha ngaimi bupi nih a kan cawnpiak. Cu vial ah a thlum a ngal a al ngaimi a nu kong te kha nihin Nu Mary cu tampi chim awk um nain nihin khoika zawn te ah dah a biapi ngai. Vancung ram a kai, vancung ram cawisang a si kan va ti cang, kal cang. Nin vancung ram kai awk ah kan si, kan i tim ciammam. Hei satiah kan i ruahchan. Nin vawlei hi zoh, vawlei hi zoh, Baibal kha zoh. Baibal nih a hramthawk ka tein Genesis pathum ah nangmah Satan le nu le tefa ral ti si an i ral lai ti si. Nihin a donghnak biathlam ah limkeng cu a fapa a hrin tikah dawp awkah hrawk awkah ti si. Bible cover cover a chunglei zong mah kong a ṭial. Cuka zawn ah nu kong a ṭial. Mah nu cu Hakha hi an si hnga ma? Zuria siangpahrang fanu hna khi cun England Elizabeth tefa hna an si hnga ma? Si hlah nemmam. Mary si. Vawlei vancung ram kal lio ah aa kal aa tim liomi fanu fapa hna vialte zeidah nan i tawn nihin? Mi ṭhalo pa Baibal nih a ti. Cu mi ṭhalo pa cu vancung ram ah Pathian kha leirawl awkah Kawl nih cun an ting duh si maw vancung rampi kha. Sihmanhsehlaw vancung bawi Michael le a phu pawl nih ti si. Pathian kam lei an do an thlak hna vawlei ah ti si. Annih cu Satan ti an si i vawlei ah zeidah rian an ṭuan? Job ah Baibal kha rel u law kan rel na zei kan hmuh. Chapter 1 na 2 na khan zeidah Pathian nih khoika in na rat a timi pa kha vawlei cung pumpuluk hi kan i chok i a ti. Tufornak rian an ṭuan dan kha a pho a phozar Satan rian. Nihin bak zong a nung ri, a ṭuan ri, a rianpi cu zei? Pathian dawtmi minung pawl hrawh khi si. A dangdang chim hlah. Eden dum ah Pathian dawtmi minung pahnih an ra cang. Pathian nih a ser cang hna. AACC dai tein khuasaknak Eden dum chungah chan ṭha pek cang hna. Ti a theih cangka a ra ve khi. Zei an chim? Pathian nih zeidah an chim? Oh, mah thingthei khi ei hlah ti si. Ei u! Amah bantuk thiam hlah, fim hlah seh tin pei an i kham hna cu. Mah a rianṭuan khi nihin tiang si. Pehzul si. Nihin khattelei in Khrihfa pawl cu raldotu kan si. Mithiang Paul nih vawlei zei kan ti lai physical ral si lo a ti thlarau ral a ti. Mah thlarau ral khi a um lo ti khom ah Judah cu Satan nih a chung le a vun lut tikah ti si. A vun lut tikah zei ti tuah? Jesuh hrawh khi si. A zuar. Ni Satan rian a ngan bik cem cu na chung i thlaici Bawipa Jesuh hrawh khi si. Macun nihin vawlei cungpi in fimthiamnak le cozah uktu hna le a dangdang in pawng le kam in ni le chan in tilet bantukin Khrihfa hna thinlung chung nunnak chungah Satan tufurnak cu a luang, a ra. Cheukhat ah a nga lo. Nu le pa zong nih thinphang tuk ka fapa zeidah lo hnga? Bawda ah va kal cang, Hakha ah va kal cang, Rinkun ah an ti ah khin cun ni le chan khi a tei hnga maw? Thlan cam ning khi a hman tuk. Fungte hna vun chawn. Mah kam le khi defense an tuah. Biakinn na kal ma? Eh sual te hna na thla ma? Khoika dah nai pum? He tiah khi chan le ni ah tilet bantukin thlichia bantukin mino hna chanthar hna mino hna hmanh sila upa pawl zong mah mah kong le khi nan thei ngaimi si. Mah khi khi Baibal kan zoh tikah Mary ṭuanvo tampi Pathian nih a pek. Genesis bak ah nihin bak ah an i ral kha. Nin rosary ni cam tikah Satan teinak thlacamnak kan ti tawn khi Bible si. Ziah direct in kan cam ko lai cai. A nga ko e. Sinain Pathian thil tuah ning nih khi vun zoh law, Pathian nih vawlei a khamh tikah a fapa thlakua chung minung Mary paw chung in Pathian thil tuah ning si. Kanmah pawl nih matin tuah hlah matin kan tuah piak kan lung kan suk deuh nga lo. Amah program si. Amah thil tuah ning si. Cu vial ah Mary khi lak khawh si lo, ṭhawl khawh si lo, hrawh khawh si lo. Aw Pathian pekmi laksawng matin ma kal, a thil kal ning matin na si ti tu khi si deuh. Mah tikah nihin biatak tein Satan ral do lio ah Khrihfa unau hna, nu le pa pawl, mino pawl aho kan si zongah biatak tein khi Bawipa cawnpiaknak ah khuasak a vun si ahcun a har, harnak tampi a um. Mah harnak tampi kong khi zeitindah ဘယ်လိုမျက်နှာချင်းဆိုင်မလဲ ဘယ်လိုရင်ဆိုင်မှာလဲ timi zawn ah khin biana ah e Eliza cu Pathian kam lei in Pathian duh nei tein a rak nung lio ah keimah lawng ka tang cang ee a rak ti lio khan thlacamnak ah keimah man khi an ka hrawh duh ee hrawh a kan zal ee a ti nak thlacamnak kha um kha. Mah lio ah Pathian nih aw nangmah lawng na si cangmi cu um ko cang seh keimah zong ka rian tam tuk khi talen si lo. Pathian nih amah kam le a ṭang pa profet pa kha zeitin va kal law Jordan nichuak lei ah ti si. Jordan nichuak lei tiva pawng ah va thup ti si. Cun a chim rih, langak nih rawl an put lai, changreu an put lai, ṭuan, ṭuanvo a lak piak. Mah ṭuanvo a lak ning te zong hi kan zoh tikah vawlei cungah a si tawn lomi thil si. Langak te hna nih minung va cawm cu um bal lo. Maca cun Pathian nih a her cang ti ahcun a mi pawl kha, a fel pawl kha ṭuanvo a lak, ṭuanvo an lak. Ti kha duhsa tein a vun reu hoi, ruah sur ti lo cu Elijah nih thlacam kha duhsa tein a vun reu. Ke kal ṭhan cang tuah. Syria ram nuhmeinu sinah nuhmeinu zong kha minung bik rawlchuan awk ti thing funghreu tein a rak khommi te kha ke rawl ka pek tuah. Nuhmeinu zong nih ei ka fapa he keimah he a tangmi changvut te khi kan chuan lai i mah ei dih ah thi kan si cang lai e. Ei ra put ko ti kha si. Amah zong a rak ei, khatalei i nuhmeinu zong thluachuah tampi a rak hmuh ti kha kan Baibal si. Baibal tuanbia a phit kho lomi si. Voikhat kan thei i kan thi tiang philh hna lo ding si. A zawn te khi zoh law Bawipa caah aa pumpekmi, a felmi, a zummi pa kong. Zei kong? Pathian nih a huhphennak, lam a hruainak kan ti lai. Mah kong ah khin biathlam nih hitin a chim: Ka hun zoh ṭhan i vancungmi a rel in rel cawk lomi aw thawng kha ka theih. Cun vancung i a ummi le vawlei cung i a ummi le vawlei toi in a ummi le rili chung a ummi thilnung vialte nih Bawipa ṭhutdan cung i a ṭhumi le Tuufa cu thangṭhatnak, upatnak, sungpurnak ṭhawnnak kha an cungah zungzal in zungzal tiang um ko seh, tiin hla an sa kha ka theih. Pakhat nih khan khuari thawng bantukin a simi aw in ra a ti kha ka theih. Ka hun zoh i a rangrang pakhat cu ka hmuh. A cung i a citmi cu litkuk pakhat aa put i amah cu bawi luchin pakhat an pek. Teitu nih tei awkah aa thawh bantukin aa thawh. Hika zawn ah Elijah le Zei kan ti lai? Elijah le nai kan chimmi cungah lak an sinak kong ra an ti i timi te kha vancung ah nawlpek in an laknak kong kha biathlam nih a vun chim ve. Nin kan nu Mary puai kan vun tuah i vancung kainak kan vun ti tikah Pathian zeizong vialte a tuah khomi Baibal ca chungah kan zoh tikah Fapa khamtu caah thimmi cu a hrinmi cun a nunnak kha kan zoh ve tikah Kanan le ṭhal puai hna ah Bawipa Jesuh sinah a fapa sinah an misur a dih cang a van tinak zawn Bawipa zong nih khuaruahharnak a veikhatnak ti in misur a vun tuahnak vial. Cun Johan 19 26 sarih hi kan rel tikah vailam cung in a tang ah a nu le Johan kha a vun hmuh hna ah khan na fapa kha zoh, na nu kha zoh tinak zawn vial. Cu khua cun lamkaltu Bawipa Jesuh vancung a kai hnu zultu pawl hna he Mary cu hmunkhat in thlacam ṭi in a rak nunnak vial. Baibal cahlun cathar vial kong in kan zoh tikah Mary hmun khi nihin ral a do liomi kanmah hna vialte caah vancung ram hmai chuah ning Jesuh biro hnualen ni le chihlan ni le Khrihfa vialte caah nihin amah cu kan model. Nin Jesuh kam le khi vun ra law Jesuh nih Mary a dawt ning khi vun ruat law kanmah hna vialte a kan dawt ki kan ti na zawn ah Mary a dawtnak khi a sang kun lai timi khi Baibal nih cun kum 12 ah Jerusalem biakinn a rak tlau lio ah inn an phanh ṭhan tikah nu le pa kuttang ṭhithruainak ah pum he thlarau he a ṭhang a rak tinak te kha a si. Hnu ahcun nai kan chimmi vailam tang ah a nu a pumpak nunnak caah hlanlio hna phungchim tikah na nu hna unau hna lengah ni hngak e ti hna khan ei ka unau hna ka nu hna mah hi an si. Ka cawnpiaknak ka phungbia ngaihtu an si a rak ti. Cuka zawn te ah khan Jesuh nih khamnak vawlei pumpuluk rian a ṭuan lio ah a hman taktak ve. Mah kha dirhmun ah lak in a nu zeihmanh rel lo ti khi a palh. Biatak tein vailamtang ah a nu nunnak caah amah khan kan ti lai ma? Zo a tina zawn te ah khan a fiangter ṭhan. Mah caah cun Jesuh nih a nu zeitin? Nihin nu Mary nih Jesuh pawngkam a khuasak, a zumnak, aa tlaichannak kan zoh tikah Baibal hramthawh cu vancungmi Gabriel in bia a rak ngaih i cu khaw cun Bethlehem cawrakuang hrinnak cu khaw cun ei nuhmei fa ti tiangin Mary he khuan rak sak ṭinak cu khaw cun Calvary tlang khamnak lam a kal lio tlangpar tiang a dong tiang a zumhnak a zulhnak cu vialte a fapa nih na nu kha zoh nihin kanmah vialte nih kan nu kan zoh ni cu vialte a phi cu cu Mary nun Mary nun kan cohlan kho lo ahcun a fiang ngaimi cu zei Jesuh nih Mary chungin a sem a chuak. Mary pungsan lungput le dirhmun le khi nunnak kan ngei lo ahcun Jesuh ka ngei ti khi ti chia lo. Masa ahcun Hin Mary kan ti tikah ral a tuk liomi kan si i Mary cu Bible biakamnak in khitali kam ah kanmah he raldonak ah kan teinak a si. Mah cun in Mary i teinak ti khi chikkhat te kan vun rel ahcun Mary i hla kha a si lai. Nu Mary i hla cu kan vun rel tikah zeidah a zei khi dah kan hmuh cem? E Elizabeth nih a vun chawnh tikah a vun thangṭhat ti ko si. Mary kam lei in cun Elizabeth kha a chiahtak i vancung lei ah a mer i Pathian Bawipa kha a thangṭhat. A toidornak kong a chimh. Cun khi toidor nu a rak thimnak kong a chim. Cun vawlei cungah thil umtu ning vialte siangpahrang hna nih thil ti khawhnak kan uar ngai tawnmi cu vialte kan thlarau hna kan thlau tawnnak hmunhma lei ah zong tel chih dih. Pathian sinah lianngannak teinak taktak kan vun ti tikah Mary nih Satan raldohnak ah a dirhmun te kha nin Mary hla aw nih a kan cawnpiak. Maca cun nihin nu Mary puai kan ti tikah a nunnak ruah usih zeitindah Satan he zei kan ti lai raldohnak ah kan tei ning cu Mary teinak ah siter usih. A donghnak ah nihin kannih vialte cu Elijah bantuk, Nu Mary bantuk, hlanlio Israel mi thetse ram ah khua an tlawn tikah kan her tuk cang ei, re kan chuahpi i kan thi dih lai maw tiah van lei an zoh, van an zoh a pit dih. Mah lio ah mana changreu thlakpiak an sinak te hna, rili sen te hna ah an tannak phunphun Pathian nih a mi hna caah a rianṭuannak kong zong khi ruah usih law, nihin kan nih zong a har cem bik kan ti lio ah kan Pathian cu kan pawngkam te ah a um timi zong khi nihin kan chanpi ah ruah lo awk ṭha lo, zumnak chuah awk ṭha lo ni can si. Ma caah cun vancung ram in thimmi kan nu caah na nu kha zoh, na fa kha zoh timi ah Jesuh biafang nih a kom dih. Nihin ah kan himnak, kan lunglawmnak, kan Khrihfabu caah siseh, pumpak caah siseh, chungkhar hna siseh, nihin Mary pawngkam te ah khuasak kha i ap hna usih.